Ad wotone yaa karen-doog yʋʋr ninga b sẽn boondẽ tɩ École franco-arabe Anas Bun Malik. Ad yaa bãmb taoorame rat na n taas silaamã fãa gill yaa, silaam raopa la silaam pogse n da rat tɩ cours du soir n paam n fasem b dĩinã, bɩ b noog b sũuri tɩ b paka lame. Tɩ rõanda karengã yikrã yaa n yaa yʋʋm 319. Ad b paka franco-arabe n na n yɩ cours du soir tɩ na kẽngame na n kell n dɩk n taas nebã beene. Yaa Ibn Taymiyya programa la b na n kell n dɩke n karem nin-buiidã beene. Tɩ karen-dot nins wã yãmb tõe n tɩ paam beene yaa, bãng tɩ yaa CP1 wã, CP2 la CE1 karen-dogã la yãmb tõe n kẽng n tɩ paam beene. B gʋlsgã zoe n sɩngame n ket n gʋlsdẽ tɩ karengã menga a na n yika octobre kiigu pipi daare yʋʋm 2021 yʋʋmde. La bãng tɩ karengã ligd yaa wakɩ 400 bala la yãmb yaooda yʋʋmdã gilli. La b yet tɩ yaa cours du soir yaa, bãng tɩ karengã menga na n sɩnga sãag poore ra tɩ tɩ yaa 20 heures n tall n tɩ tãag 22 heures la karengã. La zĩigã ninga yãmb tõe n kẽng n tɩ paam karengã wotone yaa karen-doog yʋʋr ninga n boondẽ tɩ complexe scolaire Albayan. Yãmb sã n dat beene, yãmb sã n yi pĩis n watẽ n ta sãadg yaada, n kell n gõdg y nu-goabg n bas yaadã yãmb nu-goabga la yãmb dɩk so-miigã n kẽnda. So-miigã baasgo, yãmb sã n leb n gõdg y nuur rɩtengo n kẽng n zems mɩtr koabg bala yãmb sã n boole, b na n yɩ yeka yãmba. Haya, b bãnga nimero rãmb la wotone yaa 57, 40, 69, 54. Leb yaa 75, 40, 61, 61. Leb yaa 75, 41, 61, 65. Bãng tɩ cours du soir kãngã b kell n ka welg ye, pagba raopa, yãmb tõe n wa gʋls y yʋʋre n paame n fasem y dĩinã.